crasboeth, mae un o frydau cynhenid hynaf a Deyrnas Unedig, y Suffolk. A dwi'n fodus iawn i gael cwmni tair merch hyfryd iawn o Sir Drefaldwyd. Croeso i chi'ch tair. Diolch yn fawr. Anwen, sef mam. Allen ni alw chi'n dair war, really. O, diolch. Sorry, Megan am anon. Ond, i chi'n adnabyddus fel teulu am fagu Defaid Llun, ond yn gymarol ddiweddar wedi mentro mewn i'r Suffolk Anwen. A babis ti yw nhw? Wel, fi'n credu bod ni gyd, i fod yn onest, ydy Feinir. Yn 2019 penderfynon ni, o'n i eisiau mynd mewn i bryd arall, a ar ôl tipyn o bwyso o mesur, fethon ni fyny i arwerthiant a prynu 20 dafad. A megis dechrau oedd hynny. Ond mae atgof plentyn dy ti hefyd o'r bryd yma? O Suffolks gyda ni adre ar y ffarm yng Nghaerfyrddin, a maen nhw'n meddwl lot i fi ydyn. A wedyn, Megan, nawr te, gwed wrtha i, pam i ti'n meddwl bod y bryd yma'n special? Wel, dwi'n meddwl bod nhw'n dal sylw mewn sioe, er enghraifft, sioe Frenhinol, a mae'r pen di jyst yn dal sylw'n syth, a dwi'n meddwl bod yna dipyn yn troi allan yn dda hefyd ar ddwrnod y sioe. A mae'r olew yn sgleinio heddi ar y pen. Beth yw, fi'n gwybod, fi wedi clywed bod chi'ch dwy war, byddwn ni'n gweud bod hwn yn bach o record, yn cystadlu dy mercher yn buriad stoc o Suffolk. Mae hwn yn ymarfer da, felly. Ond beth yw'r rhinweddau'r bryd? Beth chi'n chwilio amdano pan chi'n buriadu? Wel, da chi isio pen di smart sy'n dal sylw. Da chi isio glan sydd ddim efo gormod o ddi. Da chi isio coesau di, carcus da. A chymod beth dwi'n dwlu arno gyda'r brydau hyn yw, maen nhw'n lliwio nhw'n wahanol lliwiau, ydyn nhw. Mae fel ni, pan ni'n mynd mas ar nos adro, neu fe, mae'n rhoi bach o fic-up arno. Ond sut maen nhw'n mynd ati i gael y lliw cywir? Ydy yn anodd? Wel, dwi'n meddwl bod o fwy at pa ddant gan y person, really. Mae pawb yn mynd am lliwiau cymharol debyg, ond eto, dwi'n meddwl beth sy'n siwtio nhw ar steil y defed sgan nhw fyd, dwi'n meddwl, A beth yw pwrpas y lliwio yma? Dwi'n meddwl bod o'n neud y pen a'r coesau i sefyll allan. Os mae'n mwy tywyll, mae'n neud y pen i edrych yn dal sylw. Unrhyw beth chi'n gallu gwneud Anwen yn y cylch y fe, i wneud siŵr bod y beirniad yn edrych ar eich dafad neu chwrdd chi, wel, o'n hwrdd yn y fe, dosbarth yr wy'n hwrdod yn un o ar hyn o bryd. Mae dosbarth arbennig fan hyn. Manion bethau ydy mae'r lliw yn denu sylw wrth gwrs, a mae'r trimio hefyd. Mae'r gwaith trimio wedi wneud yn sbel o flaen llaw a'r pwyntiau bach ychwanegol heddi falle cyn twtio a trimio cyn dod allan, ond mae gledd o'n blaen ni yn does. A chythau fel teulu wedi cael llwyddiant y llynedd, mentrwch chi lan i'r Alban, dy fe i celso i werthu harddod, a fe weithio ddech chi? Wel, tro gynta eriod i ni fynd, tipyn o beth i ni fel teulu. Gaethon ni tipyn o lwyddiant, gaethon ni prisiau ail a trydydd pris gorau gyda'r 5 pwrdd eithon ni, a hapus dros ben. Gwed mwy, te 7,000 o bunnau efe? Wel, diolch beth. Wastad eisiau rhagor, fydde Dylan yn gweud, ond mae'n helpu'r achos ydy. Ydy, achos mae yna waith caled yn mynd mewn i sicrhau bod rhain yn cyrraedd y cylch cystadlu a'r arwerthiannau. Chi ddim yn gallu just tynnu nhw mas o'r ca a dod â nhw mewn i'r sioe. Beth yw'r pethau chi'n goffo wneud cyn mynd i sioe? Da chi'n gorfod golchi nhw, neu siw bod nhw'n lan, trimio nhw, neu siw bod nhw'n daclus. A mae'r Suffolk yn enwog am fagu pwysau'n gyflym iawn sydd yn dda ar gyfer ymgylchedd o ran ôl-troed carbon y Suffolk, a hefyd yn well i'r boced y ffarmwr. Dwi'n meddwl sicr pan da ni yn mynd i marched Oen Tew ar fi marched. Fi yn meddwl bod yna lot o defyd Oen Suffolk yn magu ac yn mynd yn gyflymach na falle rhai bryd eraill achos y carcus a'r pa mor drwm den nhw a'r pwysau dwi'n meddwl sy'n denu'r sylw prynwyr fwyaf, dwi'n meddwl. Maen nhw yn aml yn dweud bod Oen Suffolk rhyw 95 diwrnod sydd eisiau i gyrraedd 44 kilo Anwen. Odyn, mae'n fryd yn arbennig iawn wyt ti'n gallu croesi hefyd ar unrhyw fryd arall. A mae hwnna wrth reswm i weld yn arwerthiannau yn wythnosol yn seli, mi wyt ti'n gael y pwysau yna. Mae'r Sais yn dweud, maen nhw'n tyfu fel mushrooms, wel, ti bron yn gweld nhw'n tyfu. Ti'n gwybod, a mae'r rhwng y carcus a'r hyd, mae gen ti hyd arbennig efo Suffolks hefyd, a yn fryd da i groesi. Wel, tra bod y beirniad yn mynd wrthi nawr i sicrhau bod e'n gweld nhw'n cerdded yn naturiol o amgylch y cylch, mae hwnna'n bwysig yn dweud Anwen i weld nhw fel la.
Odi, mae'n bwysig iawn gweld nhw'n cerdded ar diwedd y dydd. Oen herddod ydi rhain. Bydd rhai o'n nhw'n mynd i weithio nawr nes ymlaen eleni. Mae'n bwysig iawn bod y coesau'n sgwar ym mhob cornel ac yn symud yn dda. Wel, fe gan i weld yn hwyrach mlaen. Pwy fydd Andrew Reid o ddyfnaid yn gosod yn y safle cyntaf? Dewch nôl i gael y canlyniad. Roes yn ôl i chi at gylch y Defaid ag at ddosbarth yr Oen Herddod Suffolk. Anwen, Megan, Manon. Nawr, mae'r amser pwysig yn agosáu. Mae dipyn o line-up yn un yn dweud e? Oes. Mae'n edrych yn debygol bod yn dechrau'r pen pella. Ar hyn o bryd, Georgia Delves sydd yn y safle cyntaf. Welon ni'r o'n hwrdyn pan oedd y cysylltiad stock judging efo nhw, cwpl o fisoedd yn ôl, a oedd e'n sefyll allan pryd na, mae rai fi wedi. Mae'n andros o hir. Mae hyd dychryn yn yr o'n yma, mae'n smart, mae'n sefyll, mae'n dal sylw yn dweud. Mae hi wedi cael tua 5,000 o bunnau am o'n hwrdd lan yn Lanark yn go ddiweddar, ond mae wedi gweud mae wedi cadw'r un gorau i'r sioe am y fy yn un da, dwi? Odi, mae nhw wedi cael cryn llwyddiant dros y brynyddau. Mae 2 diadell gyda nhw erbyn hyn nawr hefyd, gyda Paul a gyda Georgia, wrth gwrs. A odyn, mae nhw'n gwneud yn wych gyda'r 2. Lot o seli ddod hefyd, ond mae nhw wedi cael llwyddiant yn barod lenni. A mae'r tad, Paul Delves, mae fe'n berchen ar gwmni dŵr yn dwef, dŵr Trefaldwyn? Odi, ers brynyddoedd bellach a sawl busnes arall hefyd dwi'n credu, ond na, chwarae deg, mae nhw wastad yn troi Defaid a Herddod allan yn arbennig o dda. Odi. Ac ar hyn o bryd, ferched, Cira a Lucy, Greini o Sir Fynwy yn yr ail safle. Ie, mae'r 2 yn y blaen fan dal sylw efo'r pened i dal llawer o sylw, dwi'n siŵr, y beirniad. Ti'n cytuno gyda'r drefn fel mae ar hyn o bryd? Ynddo, mae y 3 sy'n yn y top 3 yn, mae gen lot o steil ag... Ond yn dal all llygad yn amlwg iawn, dyn nhw Anwen? Wel, llwn i weid nawr, achos maen nhw wedi gosod nhw yn y drefn, ond na, chwarae deg. O, ti di llygadi'r o'na ysbel, a ti deall rhywbeth yma'n amlwg Anwen? Es i adre gweithio Dylan, mae gen nhw oen hwrdd arbennig o dda nôl y mis Maes, felly... Nes ti brynu fe? Wel, nes i gael chat bach, ond nhw'n gweud bod nhw'n mynd i gadw fi'n credu, felly gewn ni weld. Georgia Delves yn gyntaf o Trefaldwyn, ail i Lucy a Cira. Greini o Sir Fynwy, a wedyn Delves eto yn drydydd. Diolch yn fawr iawn ferched, na i fynd i weld siwd mae Georgia Delves yn teimlo ar ôl ennill y dosbarth. Amazing! Yeah, Happy? another one. Yeah, no, I was nervous. I was really nervous, but yeah, no, first year of my own sheep, isn't it? But we won with Dad's last year. Yeah. So and I spoke to you yesterday. You were nervous yesterday. I was nervous because I had quite high hopes for him. Like, I love him, and obviously, but you come here. The judge loved him too. Yeah, well, the judge loved him as well, and he made me nervous to start with when Dad's was first. So you beat Dad. I beat Dad. So that's the main thing, isn't it? The important thing is done. Yeah, Tick. yeah, exactly. Just Well beating Dad. done. Yeah, thank you very much. Thank you.